صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: وقضى ربك, хьа Дала кхел яьй хьона, Дала соцадаьд хьона, ألا تعبدوا إلا إياه, шийна мара гӀулакх ма де, йоах. وبالوالدين إحسانا, хьай даьца-наьнаца дика хила, йоах хьога. ЦӀаьхнахьа Дала Къуръан тӀа йоах: ووصينا الإنسان بوالديه, ший даьца-наьнаца дика хила аьнна, адаманга васкет даьд оаха. Тахан вай хьоахадергда, даь-наьна хьакъ хьоахадергда вай, дийна болча хана хьоахадергда вай, да-нана денначул тӀехьагӀа царга дика хьогара дӀа мишта кхоачаргда хьоахадергда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар, أفضل, дезагӀа да шоана, من الصلاة, ламазал дезагӀа да шоана, والصدقة, сагӀал дезагӀа да шоана, والصوم, мархал дезагӀа да шоана, والحج, хьажол дезагӀа да шоана, والعمرة, Ӏумратал дезагӀа да шоана, والجهاد في سبيل الله, Даьла наькъагахь деш долча гӀазотал дезагӀа да шоана даьца-наьнаца дика хилар, аьнна, из хӀама иштта элчано белгалдаьккхад из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أصبح مرضيا لأبويه, ший да-нана раьза даь волаш Ӏуйранга ваьнна саг, أصبح, Ӏуйранга ваьннав из, له بابان, ши ниӀ йолаш, مفتوحان, хьайийлла, шийна ши ниӀ хьайийлла волаш Ӏуйранга ваьннав из, إلى الجنة, ялсмален чу йодаш я, аьнна. ومن أمسى, сайранга ваха саг, да-нана раьза долаш, فمثل ذلك, иштта ши ниӀ ялсмален хьайийлла волаш сайранга ваха ва из, аьнна. ومن أصبح مسخطا لأبويه, да-нана эгӀаздига волаш сайранга вахар, Ӏуйранга ваьннар, لأبويه, да-нана эгӀаздига Ӏуйранга ваьнна саг, أصبح له بابان مفتوحان إلى النار, жожагӀатен ши ниӀ шийна хьайийлла волаш Ӏуйранга ваьнна саг ва из. ومن أمسى, сайранга из вахача, дас-нанас яхар ца деш, да-нана эгӀаздига долаш из сайранга вахача, иштта жожагӀатен ши ниӀ хьайийлла волаш сайранга ваха саг ва из. ТӀаккха тахан вай дукха кегий нах ба маьждиге, ладувгӀаш дукха нах ба. ТӀаккха даьца-наьнаца долаш дола гӀулакх Далла гарга из доккха долга а, тахан да-нана Ӏа эгӀаздигача, Даьла эгӀаз ца вугаш санна хьо мотташ вале, гӀалат воал хьо, Даьла эгӀаз вуг Ӏа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: بر أمك, хьай наьнаца дика хилалахь, аьннад пайхамаро. Хьай нанна дика хетар делахь. وأباك, хьай даьца дика хилалахь. Хьал ший тартибах хьоахадаьд элчано. وأختك, хьай йишийца дика хилалахь, аьннад. КхоалагӀа да-нана дӀадаьлча, эггара хьалха хьоахавеш вола саг йиша я. Хьай йишийца дика хилалахь, аьннад. وأخاك, хьай вешийца дика хилалахь, аьннад цул тӀехьагӀа. ثم أدناك فأدناك, тӀаккха тӀехьа боагӀараш, тӀехьа боагӀараш теркал беш, царца дика хилалахь, аьннад. Элчано цӀаьхнахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة, ялсмаленгахь, يوجد ريحها, цун хьаж корайоагӀа, من مسيرة 500 عام, 500 шера бахьал болча наькъа гаьнара хьаетталуш я цун хьаж. ولا يجد ريحها عاق, даьца-наьнаца къиза хиннача сага из хьаж кхетаргьяц, ولا قاطع رحم, гаргало хедеш волча сага из хьаж кхетаргьяц, аьннад. Боккъала вайна юкъе да-нана дийна долаш дукха нах ба, байна бале а царна дика хетар мишта де йиш я, уж къинтӀера мишта баха йиш я, вай хьоахадергда. Вайна юкъе дукха гаргало хоадера сиха ба нах чӀоагӀа. Къаьстта саг йитача метте цхьа иштта сихал котдаьккхе, дӀахоадера кийчо, боккъала сиха ма ле гаргало хоадера, вешта хьай йола гаргалолаш лорае, уж гаргалолаш хедаме хеде. Веза-Воккха волча Дала Муса-пайхамарга аьлар яхаш дувц цхьан риваята чу: «يا موسى، إنه من بر والديه, даьца-наьнаца дика хинна саг, وعقني, айса яхар ца даь саг, дас-нанас яхар хьа а деш, айса яхар ца даь саг, сайца къиза хинна саг яха маӀан да-кх, яхар ца даь саг, كتبته بارا, дика деш нахах ва из аьнна дӀаязвергва аз, йоах Дала, даьца-наьнаца из дика хилар бахьанца. ومن برني, сайца дика хинна саг, وعق والديه, даьца-наьнаца къиза хинна саг, كتبته عاقا, къиза ва из аьнна дӀаязвергва аз, йоах. وقيل لما دخل يعقوب على يوسف عليهما السلام, Юсуп-пайхамара, Якъуб-пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда царна, из Якъуб-пайхамар волча, Юсуп-пайхамар волча Якъуб дӀачуваьлча, уж вӀашагӀкхийттача хана, لم يقم له, цу Якъуба хьагӀаттацар, йоах, Юсуп. فأوحى الله إليه, Дала вахьи дир цунга: أتتعاظم أن تقوم لأبيك, хьай даьна хьа ца гӀаттал, иштта хье воккха хийтар хьона, веза хийтар хьона, веза валар хьо. وعزتي وجلالي, аз сай возаленах, сай сийленах дув буъ хьона, аьлар Дала, لأخرجت من صلبك نبيا, хьа букъах кхы пайхамар волтаргвац аз. Иззал даь-наьна хьакъ деза хилар вайна дуккха хьадисаша, Къуръан аято гучадоах. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: ما على أحد إذا أراد أن يتصدق بصدقة أن يجعلها لوالديه. Хье сагӀийна хӀама дала воалле, Ӏайха сагӀа луш хилча, хьай даьна-нанна лелалахь, йоах. Из даларах, уж бусалба дале, уж даларах маьл хьона хул хьона. Хьона санна маьл царна хул хьона, аьннад. ЦӀаькха а Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من أبر البر, дикалах тӀех дикал, тӀехьах дикагӀа йола дикал малагӀа я? أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد وفاته, ший да дӀакхалхачул тӀехьагӀа, ший да венначул тӀехьагӀа, ший даьна дукха еза йолаш йола гаргало, цо леладаь хоттам нахаца доттагӀал дале, гаргало яле, из гаргало цо лелаеш хилар, из хотташ хилар, дикашта юкъе дикагӀа йола дикал я из, аьннад. Тахан хӀаране цо уйла йича, цун да Даьла кхеле дӀавийрза вале, нана Даьла кхеле дӀайийрза яле, царна дукха безаш хам болаш бола гаргара нах, уж бетта бийхе, шера бийхе, царцига вахе, царца Ӏа бувзам лелабер, царца Ӏа гаргало лелаяр дикашта юкъе дикагӀа дола дика да из, аьннад. Элчано цӀаькха йоах, صلى الله عليه وسلم: دعوة الوالدة, нанас деш дола дуӀа, أسرع إجابة, жоп даларгахьа сагӀа да шоана из, йоах. Нанас ший воӀа оалаш дола хӀама жоп даларгахьа сагӀа да. ХӀана? قيل, аьлар, йоах: يا رسول الله, цу нанас цу воӀа, йоӀа деш дола дуӀа, из сагӀа хӀанад? ولم ذاك, фу бахьанца да из аьлча, قال, цо аьлар: هي أرحم من الأب, даьла къахетамегӀа я из нана, аьлар цо. Цун кера чу хинна ва из, из гаргало чӀоагӀа лоархӀаш я, из къахетамегӀа я, цун дуӀа сагӀа жоп луш да аьнна, наьна моттиге, цу моттиге еза йолаш гучаяьккхай. Цхьан къонахчо хаьттар аьнна доагӀа пайхамарга: يا رسول الله, хьанца дика хургва со, хьанна дика дергда аз, аьнна. Аьлар цунга, йоах: хьай даьца-наьнаца дика хила, аьнна. فقال, цо аьлар: ليس لي, да-нана дац са, да-нана доацаш ва со, аьнна. فقال, Элчано аьлар цунга: بر ولدك, хьай дезалхочоа дика де, аьлар пайхамара. Да-нана деце, хьай дезалхочоа дика де. كما أن لوالديك, хьа даь-наьна хьона тӀа хьакъ хиларах тара, хьона тӀа хьа даь-наьна хьакъ хиларах тара, عليك حقا, цу берий хьона тӀа, كذلك لولدك عليك حقا, цу хьа дезалхочун хьона тӀа хьакъ да хьона. Цу наьна-даь хьакъ дӀадала дезаш хьо хиларах тара, дезалхочун хьакъ дӀадала дезаш ва хьо, цунца дика хилалахь, аьнна, Элчано иштта белгалдаьккхар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: رحم الله والدا, даьна-нанна Дала къахетам баьб цу даьх, цу наьнах. أعان ولده على بره, ший дезалхочоа дика хӀама хьаде гӀо даь волаш волча даьний-нанний Дала къахетам баьб хьона, йоах. Хьай дезалхочоа дика хӀама хьаде Ӏа гӀо дарах, из бахьанца Дала къахетам баьб цу даьх-наьнах, йоах. Фу маӀан да цун дикача хӀаман тӀа гӀо де яхачун? لم يحمله على العقوق بسوء عمله. Хьайца из во хургвоацаш, во Ӏамал ца лелаеш, во хӀамаш хьо леладеш хилча, цу дезалхочунна из бӀаргадайна, хьона духьале яь из мол цунгара юха хьона гучаяргйоацаш, хьайгара дика хӀама дӀабӀаргадайта, дика хӀама хьадаь, цу хьай дезалхочунга дика хӀама хьадайта гӀо даь волаш вола даьх-наьнах Дала къахетам баьб, аьннад пайхамаро. Цудухьа вай фу де деза? Вай дезала дикадар дӀахьоха деза вай. Дикадар хьаде аьнна Ӏомаде деза царна, хоза гӀулакх Ӏомаде деза царна. Цар вайна бӀарахьежача во хӀама цар хьаийца, цу во хӀаманца вайна духьале яйта йиш яц царга. Иштта цӀаькханахьа йоах Элчано: ساووا بين أولادكم في العطية. Шоай дезалхошта юкъе нийсхо елаш. Мишта е нийсхо? Оаш луш долча хӀаманца е. Цхьаволчо цхьаннена дукхагӀа луш, цхьаннена ца луш ма хулий, Элчан васкет да нийсхо е аьнна. Ӏа дезалхочоа цхьаннена лой, шоллагӀчоа ле, кхоалагӀчоа ле. ЙиӀиг яр аьле къоастае мета, йиӀига дакъа да, хӀана аьлча цунна хьох хьакъ доал, цунна ле. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, тхьовра вай даь къамаьл хьабелгалдоаккхаш, из хьадис хьагучадоаккхаш йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من حق الولد على الوالد. Дезалхочун даьх-наьнах фу хьакъ доал? Дезалхо даь-наьнагара хӀама хьадеха долаш дола хьакъ малагӀа да? أن يحسن أدبه ويحسن اسمه. Ший дас-нанас цу дезалхочоа дӀадала дезаш дола хьакъ малагӀа да? Хоза гӀулакх Ӏомаде дезаш ва из ший дезалхочоа. Хоза цӀи, бусалба наьха цӀи тилла езаш ва из. ТӀаккха да вайна юкъе валлахӀи из хьанна ца ховш йолаш йола цӀераш техка, из дас а, нанас а шоай хьакъ дӀалуш, дӀа ца лургда из дезалхочоа. Цар хьакъ дӀалуш дале, шоай декхар кхоачашде уж бохке, йоагӀаш йола, хозагӀа йола бусалба наьха цӀи тилла еза цо. Ший дезалхочоа хоза гӀулакх Ӏомаде деза цо. وجاء رجل إلى عبد الله بن المبارك волча вера йоах, فشكا إليه بعض ولده. Ший цхьабола дезал кодабир цо, тӀа а вена. Ӏабдуллахь волча тӀа а вена, цхьан къонахчо ший дезал шийца дика боацаш кодабир цо. فقال, цу Ӏабдуллахьа аьлар: هل دعوت عليه, цу хьай дезалхочоа тӀехьа дуӀа даьдий Ӏа, сарда вий хьо цунна, сардам боаккхаш? قال: نعم, аьлар цо. قال, цо аьлар: أنت أفسدته, хьо ва-кх из вохаваьр, аьнна. Ӏа Ӏайха толхаваьв из яха маӀан да цун. Цудухьа дезала тӀехьа сардамаш ма даха. Даь-наьна дуӀа жоп луш да, наьна дуӀа геттара сиха жоп луш да. Иштта Ӏаламнаха дезал мишта хьехабу уж, цу дезала моттиг мишта я аьннача метте Ӏаламнаха йоах: ثمار قلوبنا, вай дега сом ба из дезал, йоах. ХӀара сага цун дезал мишта ба аьлча, цар моттиг мишта я аьлча, дега сом ба из, йоах. ХӀана аьлча, цу дега дукха безаш ба-кх уж. Цар юхалургда аьнна, из хӀама юхадаларга ца хьежаш, дас-нанас хӀама дӀалу царна. Цар юха гӀулакх дергда аьнна хьежаш боацаш, царна гӀулакх дӀаду цар. وعماد ظهورنا, вай букъамий бӀоагӀа ба уж, йоах. Дезал букъамий бӀоагӀа ба. Дика дезалхо хилча, да-нана хьалнийса дале, нийсса дунен чу лела йиш йолаш хул уж, амма бакъда дукха дезалхо ва, да-нана Ӏа букар вуга, Ӏа гора вуга Ӏооттавеш дукха дезалхо ва. ТӀаккха цудухьа вай букъий бӀоагӀа ба из дезал, йоах. Букъий бӀоагӀа ба из. Дезал дика хилча, бӀоагӀа мо хьо нийсса латта-латташ чӀоагӀа а волаш, уж дезал мо хилча, хьо букар вугаш цар. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: حق كبير الإخوة على صغيرهم كحق الوالد عن ولده. ВоккхагӀва воша вий цӀагӀара, цун декхар мишта да, мишта ба цун болх. Даь-наьна хьакъ мо да шоана воккхагӀва веший хьакъ, йоах. Нагахьа санна да-нана деце, воккхагӀа вошаца теркам хила беза, даьца мо луш бола теркам воккхагӀва вешийца хила беза. Иштта цун моттиг езйолга Элчано белгалдаьккхад. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: шох цхьаннена хала даьлча, фу хьайба, цо леладеш дола хьайба, тхьовра заман говр, инкал хӀама леладаьд, из хьайба хала даьлча, على أحدكم دابته أو ساء خلق زوجته, е сесага во гӀулакх долаш, أو أحد من أهل بيته, е хьа цӀагӀара цаӀ ва во гӀулакх долаш, Ӏа яхар де ца тугаш, فليؤذن في أذنه, цун лерга чу молла ала кхайкалва из, аьннад. ТӀаккха тахан вайга сардамаш даха йоахац, вайга дезал хоза гӀулакхаца кхетабе йоах. Тахан дукха моттиг я вайцига дезал яхар ца деш, цӀагӀа Ӏе ца тугаш. Къаьстта дезалца дукхагӀа хьайоаккхар нана я, нанас яхачунга ла ца дувгӀаш. Дукха из хутбат де яхаш вайцига нах а ба, хӀана, дезал ладувгӀац яхаш. Ла ца дувгӀар да цо аьнна долаш дола хӀама хьа ца дар. Цо ханнахьа чувола аьлча, чу ца вар. Ара бийсан са хиллалца, малув ца ховш волча нахаца дӀа а ветталуш, хьо лелаш хилча, цу хӀаман да-нана раьза да яхилга бакъ дац. Да-нана раьза доацаш лелаш ба уж аралелараш. Да-нана Ӏаьса болаш лелаш ба уж аралелараш. Цудухьа ший ханнахьа дас-нанас чувола яхе, хьай цӀагӀа чу а вола. Дикачарех дӀакхета яхе, дикачарех дӀа а кхета. Цу наьнаца долаш дола гӀулакх, из моттиг геттара чӀоагӀа укх сахьате хутбатагахьа Дала аьннадале хьоахаергья вай, лорае йоах, хӀана, дукхагӀа ха дезалхочо нанаца йоаккх. ТӀаккха иштта да а бехке ва, нана а бехке я, уж царна дика хилар, царца хьо мутӀахьа хилар, хьона ялсмален наӀараш хьаелаш да яхаш, Элчано вайга хьа а йоах из. ЧӀоагӀа дехар дергда вай, вай дезалга, массанега, боккъала ший даь-наьна мутӀахьа хила. Нагахьа санна укх дунен чухьара из да-нана дӀадаьнна дале, царна тӀехьа дуӀа де, сагӀа ле, уж Даьлагара беха, цар лелаяь йолаш йола гаргалолаш лорае. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. موضوعنا اليوم عن الأم. Тахан вай хьоахадергдар, вай дувцаргдар нана хьоахаяь да. إنها الأم التي, из нана я из, وصى بها المولى جل جلاله, Веза-Воккха волча Дала вайга васкет даь йолаш йола нана я из, وجعل حقها, цу наьна хьакъ, فوق كل حق, масса долча хьакъал тӀехьа да шоана наьна хьакъ аьнна, Дала васкет даь йолаш йола Къуръан тӀа нана я из. Дала йоах Къуръан тӀа: ووصينا الإنسان بوالديه. Оаха васкет даьд адамага ший даьца-наьнаца дика хила аьнна. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Нанас ший кера чу лелавир из. Цул тӀехьагӀа кхоабаш, воккхавеш хьажа хьажар из. أن اشكر لي, сона хам бе, йоах Дала Къуръан тӀа. ولوالديك, хьай даьна-нанна хам бе. إلي المصير, сога хьа верза веза моттиг я хьона, сона тӀава везаш ва хьо, йоах Дала. Лукъман яхача сурата чу хьоахадаьд из: أمك ثم أمك ثم أمك. Кхозза нана хьоахаяь моттиг малагӀа я? قالها المصطفى, пайхамаро аьлар из, صلى الله عليه وسلم, ثلاثا, кхозза. Хьанга аьлар цо из? لمن سأله, пайхамара тӀа а вена цхьан саго хаьтта хиннад: من أحق الناس بحسن صحبتي؟ Аз цунца доттагӀал леладе, со цунца дика хила тӀехьа хьакъ дар малув, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттача, пайхамаро кхозза: нана я хьона, цӀаькхаза хаьттача, нана я хьона, цӀаькхаза хаьттача, нана я хьона, аьлар йоах. إنها الأم, из нана, يا من تريد مغفرة الذنوب, хьай къиношта хьо гешт дар ловш вале, из нана я хьо дика хила везар. وستر العيوب, хьай къинош дӀахьулдар хьо дезаш вале, из нана я Ӏа къинтӀера яккха езаш яр. Пайхамар волча метте цхьа къонах тӀа а вена, къонахчо йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамарга: أذنبت ذنبا كبيرا, доккха къа даьд аз, хӀай Даьла Элча. فهل لي من توبة, тоба дий сона, Дала гешт дергдий сона, аьлар цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: هل لك من أم, нана йий хьа? قال لا, нана яц са, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: فهل لك من خالة, наьна йиша йий хьа, аьнна. قال نعم, наьна йиша я са, аьлар цо. فبرها, цунна дика делахь, Дала хьа тоба къоабалдергда хьона, аьлар пайхамара. فالخالة, наьна-йиша, بمنزلة الأم, наьна когаметта я. الإحسان إلى الأم, нанна дика дар мишта да аьлча, سبب للبركة, берката, في الرزق, Ӏа хьадеш долча хӀамангахь, рузкъангахь хьона беркат деш дола бахьан да хьона наьнаца хьо дика хилар. وطول العمر, хьа ха яхъялар бахьанех бахьан да хьона наьнаца хьо дика хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه, рузкъангахьа шийна паргӀато яр дийза саг, шорто яр дийза саг, ший белха тӀехьенгахь, ший белха тӀехье дика хилар дийза саг, فليصل رحمه, ший гаргало хотташ хийла из. Наьнаца, кхыболча гаргарча нахаца, наьнаца даьцар йолаш йола гаргало геттара еза я. وأعظم صلة صلة الوالدين, гаргалонашта юкъе еза йола гаргало хьа даьца, хьа наьнаца йолаш йола гаргало я хьона. وأتم الإحسان الإحسان إلى الأم, дикашта юкъе кхоачашагӀа дола дика малагӀа да хой хьона? Ӏа хьай нанна деш дола дика хетар да хьона. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро хьоахадаьд, عن أويس القرني, Увайс ал-Къарни хьоахаваьв вай пайхамаро. رجل من أهل اليمن, мехкара къонах ва из, أنه كان مجاب الدعاء, Дала дуӀан жоп телаш вар из, Увайс ал-Къарнини. وكان, из вар, من أبر الناس بوالدته, масса болча нахал дикагӀа ший наьнаца дика хинначарех вар из. Из наьнаца дика хилар бахьанца Дала цун дуӀан жоп телаш вар. Вай пайхамаро ший асхьабашка васкет даьчарех ва из. Фу аьнна васкет даьд? Увайсага шоашта цунах кхете, шоашта дуӀа дайталаш аьнна, пайхамаро ший асхьабашка васкет даьчарех хиннав из, бахьан наьнаца дика хиларах цу дикаленга кхаьча хиннав из Увайс. البر بالأم, наьнаца дика хилар. عباد الله، مفخرة الرجال, къонахий сийле я из. Къонахчун сий наьнаца дика хилар да. وشيمة الشرفاء, сий долаш болча наьха белгало я из, наьнаца дика хилар. وقبل ذلك, из масса долаш дола хӀама хьоахаделлехь хьалха, هو, из, خلق من خلق الأنبياء, пайхамарий гӀулакхаш да уж. Масса бола пайхамарий гӀулакхаш наьнаца дика хилар хиннад. قال تعالى, лакха вола Дала йоах, عن يحيى عليه السلام, Яхья пайхамар хьоахавеш мешке. وبرا بوالديه, ший даьца-наьнаца дика вар из, йоах. وقال عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар, وبرا بوالدتي, ший наьнаца дика вар из, аьнна, Ӏийса пайхамар, Яхья пайхамар, масса бола пайхамараш хьоахабаьб уж. فطوبى, даькъала хилар да-кх, لمن أحسن إلى أمه في كبرها, из йоккха йолча хана, из къа елча, цу наьнаца дика волаш вола дезалхочун Дала даькъала хилар ду цунна. Даькъала хилар да а да цунна. Тахан вай къаман юкъе дукхагӀа вола дезалхо, цӀагӀа зӀамагӀа вола дезалхо ва из, цунца да а вус, цунца нана а юс. Цу дезалхочун Дала даькъала хилар да цунна, из да-нана доккха хинначул тӀехьагӀа, къа денначул тӀехьагӀа, царца из дика хиларца. وكلنا نطمع أن نكون ذلك الرجل, из дика шийга кхачар дог доахаш ва-кх массаварга а. تمثل قول المولى جل جلاله, Даьла дош ший дегӀаца куце хилар дог доахаш. Дала Къуръан тӀа фу йоах: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Цу даьна-нанна хьай кӀаьда оагӀув белахь, царца шога ма хилалахь, къахетам гучабаккхалахь царца. تخلق بالذل بين يديها, цу хьай нанна хьалхашка, даьна хьалхашка кӀаьда-мерза хилалахь, بقولك, хьай дешаца, وفعلك, хьай белхаца. لا تناديها باسمها, цу наьна цӀи а йоахаш наьнага ма кхайкалахь. بل ناديها, цунга кхайкалахь, بلفظ الأم, нана аьле, са нана аьле кхайкалахь цунга, йоах. فهو أحب إلى قلبها, цун дега дукхагӀа дезаш да хьона из. لا تجلس قبلها, цул хьалха, цу наьнал хьалха Ӏо ма халахь. ولا تمش أمامها, цул хьалха дӀа ма гӀолахь. قابلها بوجه طلق وابتسامة, хье цу нанна духьал водача хана юхь елаенна волаш духьал гӀолахь. وتحسس حاجاتها, цун фу эш хьажаш хилалахь. وإن كنت بعيدا, хье гаьна вале, عنها, цунах. أكثر من الاتصال بها, хьай наьнаца хоттавалар делахь, хабар дайталахь цунга. وأبلغها, بشوقك إلى لقائها, цунна духьалкхетарга хьай чам болга, хьай безам болга дӀахайташ, из хабар цунга хьатохалахь. ولا ترفع صوتك عليه, цу наьнаца Ӏайха къамаьл деш хана, цул йош хьай оаз лакха ма яхалахь. وأنت تخاطبها, цунца хье къамаьл деш волча хана. Абу ХӀурайрат хьехаво, пайхамара асхьаб. نادته أمه, ший нана يوما, цхьан дийнахьа кхайкар Аба ХӀурайратага. يا أبا هريرة, аьнна, нана хьакхайкар цунга. فقالت, цо аьлар, بصوت عال, чӀоагӀа юха цӀагӀа теха, чӀоагӀача оазаца, من غير قصد, иштта чӀоагӀа цӀагӀа хьакха ловш вацар из, амма бакъда чӀоагӀа аьлар цо. لبيك, хьа гӀулакха этта ва-кх со, хьа гӀулакхага хьожаргволаш ва-кх со, аьнна, чӀоагӀа оазаца юха аьлар цо. فتذكر, дагадехар цунна, أن صوته, ший юш, أرفع من صوت أمه, нанас хьааьннача дешал чӀоагӀа оаз айя, ший оаз чӀоагӀа йолга дагадехар цунна, ше чӀоагӀа юха аьннилга. فقال, из дагадоххашехь, أستغفر الله, аьлар цо, Везан Даьла, гешт делахь сона, аьлар цо. ورفعت صوتي, сай оаз айяьяр аз, على أمي, сай нана тӀа, аьлар цо. فذهب إلى السوق, базар тӀа вахар из, واشترى عبدين, ши лай ийцар цо, وأعتقهما, из ши лай хьалхавитар цо, كفارة لذلك, из шийна кафарат хургдолаш, Дала шийна гешт дергдолаш. Духхьал хьа гӀулакха этта ва со, хьа гӀулакх дергдолаш ва со аьнна, чӀоагӀа ше алар бахьанца, оаз айяр бахьанца. ХӀана аьлча цо дӀааьннар цунна духьал дош мичад, Ӏаьса дош дац. ХӀаьта оаз лакхъялар бахьанца из кафарат даьккхар цо, йоах. هؤلاء هم السلف الصالح. Уж ба-кх пайхамара тӀехьа баьхка болаш бола, цӀена болаш бола солихьаш. فبر أمك, хьай наьнаца дика хилалахь, في الحياة, дийна волча хана, وبعد الممات, из енначул тӀехьагӀа. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вера, فقال: يا رسول الله, аьлар цо, هل بقي من بر, дика дисадий, аз дика хьаде йиш йолаш, цу са наьна, цунна аз дика малагӀа дика дергдар аз? أبرهما, цу нанна а, даьна а малагӀа дика дергдар аз, به بعد موتهما, да-нана деннаца, цу денначул тӀехьагӀа фу дика дергдар аз царна, аьлар цо. Цу беса цхьаккха хӀама дий, я РасулаллахӀ, аьнна. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: نعم, долаш да хьона, да-нана денначул тӀехьагӀа царна де йиш йолаш дика долаш да хьона, аьнна. МалагӀа да? الصلاة عليهما, цу шиннена тӀехьа дуӀа дар, Даьлагара уж бехар, والاستغفار لهما, цу шиннена гешт дар дехар. وإنفاذ عهدهما من بعدهما, уж шиъ дӀадаьнначул тӀехьагӀа цар чӀоагӀо яь хӀама дале, моллагӀа цар яь йолаш йола чӀоагӀо чакхъяккхар. وصلة الرحم, гаргало хоттар, التي لا توصل إلا بهما, цу шиннеца мара хотталуш йоацаш йола хьай гаргало хоттар. وإكرام صديقهما, цу хьай даь-наьна доттагӀий хинна бале, уж доттагӀий лоархӀаш хилар. Из да хьона да-нана денначул тӀехьагӀа Ӏа царна де йиш йолаш дола дика. جاء رجل من اليمن, мехкара цхьа къонах вера, إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال, цо аьлар: يا رسول الله، أريد الجهاد معك في سبيل الله. Даьла наькъагахьа, Даьла дингахьа, Даьла наькъагахьа хьоца цхьана уллув дӀаэтта гӀазот де ловш ва со, аьлар цо. قال صلى الله عليه وسلم له, цу сагага аьлар Элчано: أفي اليمن, мехка, хьо хьавенача мехка, أبواك, да-нана дий хьа, аьлар. قال: نعم, да-нана цига да са, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: وتريد الجنة, ялсмале ловш вий хьо, аьлар. قال: نعم, ялсмале ловш ва со, аьлар цо. ارجع إليهما, хьай да-нана долча цӀагӀо, аьлар. فأحسن إليهما, цу хьай даьца-наьнаца дика хилалахь, فإن الجنة ثم, ялсмале цигача я хьона, аьлар пайхамаро. هذا الرجل, из къонах мала хиннав, ضحى بوقته, ший ха йоаеш, وماله, ший рузкъа дохкаш, ونفسه, ший дегӀ гӀазота Ӏодуллалуш, من أجل أن يجاهد بجانب رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара уллув латташ гӀазот дергдолаш хьавена хиннав из, وينال الشرف بمشاركة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дӀаийна, шийга кхоачаргйолаш, أعلى الجنان, ялсмаленах лакха йола ялсмале яккха вена къонах хиннав-кх из. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم, Элчано фу аьннад цунга? Аьннад: юха цӀагӀо, ялсмале цигача я хьона, хьа даьна-нанна юххе я хьона ялсмале, аьнна. Цу даьца-наьнаца во хилар, عقوق الأمهات سبب للعقوبة في الحياة وقبل الممات. Цу даьца-наьнаца хьо во хилар, Цар яхар ца дер бахьан да хьона из, дунен чухь Ӏазап далара да хьона из, وقبل الممات, валале хьалха а, дийна волаш а, венначул тӀехьагӀа шозза Ӏазап хургдолаш бахьанех бахьан да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخره له في الآخرة. Къонахчо къа хьадича, Дала сиха Ӏазап луш дола, цу Ӏазапанца сихо еш дола Ӏазап да хьона, валале хьалха Ӏазап лу цунна, амма бакъда къематдийнахьа лургдар юхе дита хул цунна. МалагӀа да из? من البغي وقطيعة الرحم. Цхьа харцахьа наькъа тӀа волаш, гаргало хоадеш, даьца-наьнаца во волаш хьо хилар ва, из хӀама да хьона, аьнна, Элчано белгалдаьккхад из. إن وجود الأم, нана хьакораяр, да хьакоравар, дунен чу хьо дийна волаш, даьца-наьнаца хьо вахар, في حياتك, хьо дийна волча хана, نعمة عظيمة, доккха ниӀмат да хьона из. Ӏа хам бе безаш дола ниӀмат да из, хӀана аьлча вайна юкъе ба зӀамига болаш вале да-нана бӀарга ца гуш, даьца-наьнаца къаьста нах ба. Амма бакъда дунен чухь из да-нана хьоца ваха а вахаш, уж боккха а болаш, уж хилар Дала даь доккха дика да из, وبها, цу хӀаманца تنال رضوان الله تعالى, Даьла раьза хиларга саг дӀакхоачавеш дола бахьанех бахьан да из. Дала цу даьца-наьнаца дика хила, дийна болаш а, байначул тӀехьагӀа а царна дика де, царна тӀехьа сагӀа дала, царна дуӀаш де, уж Даьлагара беха, Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.